ngapa nginjekin sendal gua? Sendal baru kagak boleh bersih. Emang kenapa, Ji? Biar abdol. Oh. Kenapa lu injek sendal gue? Biar abdol. Sendal gue kan sendal lama. Awas, Ji. Awas, Ji. Awas. Minggir, Ji. Nih, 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 nih. Lu ngapa nih? Biar abdol. Abang kayak nyium-nyium bau apaan ya? Abang belum mandi ya? Enak aja udah. Tuh, ini bukan bau abang, ini bau... Astagfirullahaladzim. Neng! Ya Allah! Bang Kasman! Masya Allah, Neng! Minggir, Els! Ya Allah! Cepet siram pakai air, Bang! Iya! Alhamdulillah. Apa? Oh, siap, Neng. Siap. Neng Desi minta dijemput. Dua katanya. Ya. Jak. Maaf, Jak. Neng Desi mintanya dijemput sama Pur. Emang kenapa? Lu punya salah kali. Gara-gara kemarin kali ya, gua telat jemput dia. Bener tuh, Jak. Bener. Dia kapok sama lu. Saya jemput dulu ya, Jak. Berangkat. Bang Kasman. Iya, Neng. Maaf ya, Bang. Tini lupa kalau Tini lagi masak mie. Iya, nggak apa-apa. Abang yang salah. Toneng lagi masak mie, abang suruh-suruh. Tapi abang nggak jadi sarapan mie. Nggak apa-apa, abang bisa sarapan di bakalan aja. Beli buburnya Dedi. Abang jalan dulu ya. Hati-hati ya, Bang. Iya, Neng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh kan pintunya belum dibuka. Iya. Dan. Serius amat? Jangan gangguin dong. Hari ini aku ujian mau belajar. Iya, sorry. Sampai. Neng. Kapan ada waktu belajar nih kalau kayak gini? Mau ujian. Udah besok aja kali belajarnya. Udah kelewat dong. Ujiannya tuh hari ini, bukan besok. Ya udah biarin kali. Nur, sendal gua mau dibawa kemana? Mau dirapiin, Be. Oh, gua sini taruh, mau pakai. Keren kagak tuh? Kece badai, Be. Iya. Weh, weh, mantep. Sampai. Ya. Desi marah ya sama Bang Ojak? Kenapa? Ya gara-gara Bang Ojak telat jemput. Ah, enggak. Kata siapa? Itu buktinya minta jemput sama Mas Pur. Ih, Bang Ojak baper. Orang yang telepon Kang Tisna itu Laras, bukan Desi. Desi mah nggak tahu apa-apa. Yang manggil Mas Pur juga Laras. Ih, Bang Ojak baper. Ya udah, duluan ya. Iya. Ya. Bang Ojak baper. Baper teh apa, Pur? Makanan yang kayak nasi. Itu apa? Baper. Siap, Mbak. Nih buat berdua. Iya, Mbak. Makasih ya. Bro, ada kembalian nggak, Kak? Mbak. Makasih. Ya. Bro, gua ngasih lu berapa? 15.000. Hah? 15.000? Banyak amat. Lah iya, Det. Kan saya tadi ngasih kembalian mbaknya 5.000. Gua jadi ngasih lu 15 nih? Ya emang segitu, Det. Situ dapat uangnya berapa tadi? 20 toh? Lah saya ngembalin ke mbaknya 5.000. Lah jadi 15.000. Det, bikinin gua bubur kacang hijau dong satu. Det, 15.000. Ntar dulu, Bro. Gua layanin kasman dulu ya. Tunggu, Man. Beh. Nih, Rat. Oh, sendal baru nih. Lah. Lu ngapa nginjekin sendal gua? Sendal baru kagak boleh bersih. Emang kenapa, Ji? Biar abdol. Oh. Kenapa lu injek sendal gue? Biar abdol. Sendal gue kan sendal lama. Awas, Ji. Awas, Ji. Awas. Minggir, Ji. Nih. Lu ngapa nih? Biar abdol. Laper kali. Ininya nggak masak, Pak. Lu kok belum pada ngeliatin gua? Lu lapar apa kelaparan? Lapar, Det. Gua belum sarapan. Emang situ ini nggak masak apa, Man? Tapi pancinya gosong, kelupaan. Gosong, Det. Menyomot aja, orang beli salam dulu. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Gitu dong. Iya. Pak Haji, nggak punya kerjaan apa buat saya? Saya bosen nganggur terus. Iya, minta kerjaan sama gua. No, minta sama gubernur. Minta sama gubernur. Bentar-bentar aja ganti. Bentar-bentar pilkada. Mot, pilkada kagak tiap tahun. 5 tahun sekali. Lu mesti milih. Pilihannya ada 3. Nomor 1, nomor 2, nomor 3. Lu milih mana? Nomor 4. Lah, kagak ada nomor 4. Calonnya cuma 3. Gimana sih lu? Lagian, pemilihan gubernur kapan sih, Pak Haji? Tahun depan, bulan Februari. Masih lama banget, setahun lagi. Ntar aja milihnya. Iya. Mot, ngomong-ngomong lu jadi nyewa motornya si Mimin? Emang si Mimin masih kagak ngojek, Pak Haji? Mana gue tahu? Tanya aja noh, orangnya baru lewat. Mimin! Mot, mau kemana lu? Lu belum bayar. Iya. Mimin! Wait. Stop. Aduh. Min, gimana? Udah dipikirin belum? Pikirin apaan? Itu tentang gua nyewa motor lu. Kagak jadi. Gua udah mulai narik lagi. Emak gua udah bilang boleh. Bye. Makasih, Det. Iya. Bro, gua pergi minum ya. Ambil. Kalau pancinya gosong.